Bak her seferinde yeniyorsun beni ama hazırlıksız yakalandım. Dur, dur. Ya. Asma artık suratını Kerem. Sonuç ne olursa olsun sen çok iyi bir maç çıkardın. Maçın hakkı bu değildi Nesli. Üçüncü roundda yaptıklarımı bütün maçın geneline yayabilseydim var ya... ...şu an durum çok daha farklı olurdu. Sen düşünme bunları şimdi. Bak rakibinden kat kat daha iyiydin, tamam mı? Tamam maç berabere bitmiş olabilir ama bizim için şampiyon sensin. Sen kazandın. Fırat abi benim köşemde olsaydı var ya... ...şu an sadece sizin gönlünüzde değil... ...tabelada da şampiyon ben olurdum. Fırat zaten doğru zamanda doğru yerde olmayı becerebilseydi hepimiz için durum çok daha farklı olurdu. Ya sen kendi antrenörünü de yabana atma bence. Sonuçta Fırat'ı şampiyon yapan Zafer Günaltay gün gelecek seni de şampiyon yapacak. Hem ben zaten hocalarımdan çok memnunum ki. Fırat abiyi de onlar yetiştirdi. Değil mi Nesli? Ben sana inanıyorum Kerem. Sen başaracaksın. Başkası olmana gerek yok ki. Sen kendi hikayenin kahramanı ol. Elimden geleni yapacağım. Senden bir şey isteyebilir miyim Nesli? İsteyebilirsin Kerem. Benim hikayemde sen de ol Nesli. En başından en sonuna kadar. Olur mu? Ben de kendi hikayemin peşindeyim Kerem. Bir gün hikayelerimiz kesişir mi bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. İyi geceler şampiyon. İyi geceler. Serhat, sana neyi soracağım? Sen rahmetli Eylül'le Fırat abinin nasıl tanıştığını hatırlıyorsun değil mi hayatım? Aa, Allah Allah. Nereden çıktı kızım şimdi bu? Hiç canım öyle merak ettim de ben bir. Yavrum, yengem de bizimle birlikte yurtta kalıyordu işte. Ha, onu biliyorum canım. Neyi soruyorsun o zaman? Ya şeyi merak ettim. Acaba hiç böyle sonradan Eylül'ün bir ailesi, akrabası falan çıkmadı mı? Yok canım. Annesi babası vefat etmişti zaten. Sonradan da öyle bir başka akrabası falan ben bilmiyorum yani. Hayırdır Mücella? Nereden çıktı şimdi? Rüyamda Eylül'ü gördüğümde ben dün gece. Hadi ya. Ya ay o kadar gerçekti ki Serhat. Böyle bir içim tuhaf oldu. Biliyorsun ben çok severdim Eylül'ü. Tabii canım bilmez miyim? Çok severdim. Evet. Yani genç yaşta rahmetli oldu. Doyamadık be kıza vallahi. Mekanı cennet olsun. Ne diyelim? Serhat, acaba diyorum akşam böyle Fırat abimlere mi gitsek? Hani yeni taşındılar, bir hayırlı olsun desek. Ha, nasıl? Yok be yavrum adamın işi gücü vardır şimdi. Gideriz bir ara. Canım ne işi gücü olacak akşam akşam Serhat'cığım ya? Bak sonra ilgilenmedin Mücella diye başımın etini yiyorsun yani. Alalım hediyemizi gidelim hayatım ne var? Hadi bir arasana. Tamam anladım da yani adam bir yerleşsin. Zaten elin evinde. Gideriz bir ara. Ya Serhat'cığım eli günü mü var Allah aşkına hayatım ya? Artık burası Fırat abimin evi. Bir ara hadi yalvarttın ama ha hadi. Geçmiş olsun. Nasıl oldun iyi misin? Hoş geldin abi, eyvallah. Daha iyiyim. Dün iyi dövüştün. Gayet başarılıydın. Biraz öfkene hakim olsaydın. Bak eğer öfkene hakim olabilir, biraz sakin olursan, biraz sabırlı davranırsan... ...günün birinde mutlaka şampiyon olacaksın. Ben güveniyorum sana. Eyvallah abi, haklısın. Bak Şahin, sevdiğin, güvendiğin birinin karşısında olmaktan daha zor ne var biliyor musun? Sevdiğin insanların karşısına dikilmek zorunda bırakılmak.
taburcu işlemlerin tamam. Çıkarken Barış'a uğrarsan ilaçlarını verecek. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol abla, eksik olma. Bir şey konuşabilir miyiz? Fazla vaktim yok. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Bak biliyorum seni kırdım. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Her işte çalıştım, sakladım senden. Ama Suna, ben sana hiçbir zaman bile isteye yalan söylemedim. Hiçbir zaman. Ben buna mecbur kaldım ve hala da mecburum. Niye mecbursun? O adam seni tehdit mi ediyor? Elinde seninle ilgili bir koz mu var? Öyle bir şey değil mi? Neyin mecburiyeti o zaman Fırat? Hiçbir zaman yıkılmayan, düşse bile ayağa kalkan Kafkas. O adama niye boyun eğiyor o zaman? Neyin mecburiyeti bu? Ben kimseye boyun eğmedim. Eğmem de. Kendini bu şekilde avutabilirsin ama beni avutamazsın. Sakın bana bir daha senin yanındayım deme. Çünkü o adamın yanında olduğun sürece benim ancak karşımda olursun. Bak, bilmediğin şeyler var. Bana biraz zaman ver. Seni kaybetmek istemiyorum. Sevdiklerin karşısında olduğun sürece onları kaybedersin Fırat. Dün akşam maçta en yakın dostunun, baba dediğin adamın karşısındaydın. Bugün de benim. Yarın kim olacak bu? Güneş mi? Tüm sevdiklerini karşına alacak kadar ne vaat etti bu adam sana? Niye mecbursun? Sevdiklerimi korumak için mecburum. Bu şekilde mi koruyorsun sevdiklerini? Onların karşısında saf tutarak mı? Bak, nereye savruluyorum bilmiyorum. Ama bildiğim ve istediğim tek bir şey var. Bu da bir an önce bunların bitmesi ve eski hayatıma geri dönebilmek. Ailemle, oğlumla, sevdiklerimle, seninle. Ben sana inanmaya dünden razıydım. Ama sen bütün inancımı yok ettin. Artık sana inanmıyorum Fırat. Efendim Serhat? Abim nasılsın? Ne bileyim oğlum, iyi diyelim iyi olsun. Sizde ne var ne yok? İyi abi bizde. Bildiğin gibi işte çocuklar, okul falan derken yuvarlanıp gidiyoruz. Mücella nasıl, iyi mi? İyi abi o da. Çok selamları var. Şey için aradım abi. Ya sen akşam müsaitsen böyle biz sana gelelim dedik ama bir hayırlı olsun ha. Gelin gelin, tabii bekliyorum, gelin. Müsait misin abi? Ama bak müsait değilsen vallahi biz yabancı değiliz. Söyle başka zaman da geliriz yani. Müsaitim oğlum, müsaitim, gelin. Zaten bayağıdır görüşmüyoruz, iyi olur. Tamam abi süper. Geliriz o zaman biz akşam. Şeyi söyleyeceğim abi sen bana bir adresi yazar mısın? Tamam, yolluyorum, hadi görüşürüz. Tamam abicim görüşürüz. Ne oldu, gidiyoruz değil mi? Gidiyoruz. Akşam işte yemeğe davet etti abim. İyi, şahane. Evet. Sabah kalkıldı, eller yüzler yıkandı, kasketi takıldı. Efendime söyleyeyim, Yaman Günaltay'ın fırçasını hazırız. Ver baba, birini korkak alıştırma. Günaydın. Baba, fırçalamayacak mı beni? Zafer zorlama. Bak bugün kaçmaz baba, yani bugün bir daha gelmez. Onu sana söyleyeyim. Şampiyonaya gittik, berabere kaldık, madalya alamadık. Gün bugündür yani, ver gelsin. Kerem maçı kaybetmedi. Bana göre kazandı. Ayrıca ilk turnuvada finale kalması büyük başarı. Hem seni hem Kerem'i kutlarım. Tebrikler. Baba, ciddi misin? Evet, şaka yapacak halim var. Ay Zafer. Babacığım, gerçekten iyi misin sen? Yorgunum. Gece hiç uyumadım. Bir sağa bir sola döndüm durdum. Baba seni uyutmayan şey bu salonun borcu falansa ya. Biz Nesli'yle beraber o şeyi yapmaya başladık yani. Salonu bir şekilde döndüreceğiz, borcu kapatacağız. Evet, doğru söylüyor. Çocuklar ben biraz dışarı çıkayım, yürüyeyim. Bir hava alayım. Belki kendime gelirim. Akşama doğru da eve dönerim. Tamam. Ya 2 lokma bir şey yeseydin en azından. Kahvaltıyı çok güzel hazırlamış Nesli ama canım istemiyor be kızım. Belki dışarıda bir şeyler yerim. Hadi bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Emeklilik planında falan mı girdi acaba?
Bilmiyorum. Üzgün çünkü baksana. Oyuncağı elinden alınmış çocuk gibi. Bence başka bir şey var ama bize söylemiyor. Hiç sorma, boşuna sorma. Kendini yormayın. Hayatta anlatmaz. Ne vakit geçer kör düğüm olacak, bizim önümüze gelecek. Ondan sonra öğreneceğiz zaten biz. Hani sucuklu yumurta nerede ya? Yok. Nasıl yok? Yapmadım. Sen yap. Bir kere de sen yap. Dilinde papuç kadar ha. Maşallahım var yani. Allah Allah ya. Acıyor mu çok? Yok be oğlum. Alışkınız biz. Tabii canım. Dayak yemeye alışkındır o. Yürü lan. Değil mi lan Selo? Oğlum harbi diyorum boşluğuma geldi lan. Bak o lavukla 10 maç yapalım 9'una kalk. Net. Tabii. Bence de 10 maçın 9'unda nakavt ederdi o çocuk seni. Alay ediyor lan senle. Sen şakacı şirin misin? İşte oğlum. Hayırdır oğlum sen? Dün geldin, bugün şekillendin. Tamam lan tamam. Şaka yaptı şaka. Tamam şaka yaptı oğlum merak ya. Şaka yaptı. Hop beyler Şahin geldi Şahin. Şahin geldi. Hah bak. Kardeşim hoş geldin. Şahin'im. Eyvallah. Abim. İyisin lan fişek gibisin. Eyvallah. Oğlum Zafer Hoca izin vermedi mi sana bugün? Niye geldin? Gelmeyip de ne yapacağım be oğlum? Bu ligden başka her yer bize gurbet fikir be. Orası da doğru be. Ama eskisinden daha hırslıyım ha. Herkes gardını alsın. Bir dahaki sefere ben şampiyon olacağım inşallah. Adanalı geliyor. Üç ıspanak yapar mıyız be? Yaparız kardeşim ayıpsın ya. Siperik bizim işimiz oğlum hadi. Eyvallah üstümü değiştirip geliyorum abi. Hadi çabuk gel. Şahin. Geçmiş olsun kardeşim. Sağ ol. Şahin. Şahin bir bakar mısın? Niye bana soğuk yapıyorsun birader? Bir sıkıntın mı var? Ya da bilmeden bir yanlışım mı dokundu sana? Yok bir şey kardeşim. Takılma sen. Oğlum bak bir derdin sorunun varsa beraber bir çözümünü buluruz. Gerek yok hacı. Ben kendim düğüm oldum. Kendim de çözerim. Sen bak dalgın. Şahin. 2 tane adam geldi seni soruyorlar. Oğlum böyle biraz tekinsiz tipler falan hayırdır kardeşim? Ben biliyorum niye geldiklerini. Oo Şahin. Biz aramasak hiç aramıyorsun. Abi dışarıda konuşalım bu konuları. Bırak oğlum içi dışı yıkamayı. Parayı ver, öde borcunu. Hayırdır beyler böyle dağdan iner gibi? Ne oluyor? Bu Şahin'le bizim aramızda. Ya Şahin ya parayı alıp buradan gideceğiz. Sen karışma. İkile. Karıştım bile birader. Ver lan silah. Yaşak! Ver silah. Dur. Kalk lan. Tut onu. Hiç bozma hiç. Geliyorum. Yürü lan. Birader, çok yanlış yapıyorsunuz bak. Bu mevzu burada kapanmaz. Ne yapma ya? Oğlum konuşma lan. Bak bakayım yukarıya ne yazıyor yukarıda. Ha? Yaman boks salonu. Adres belli, ikametgah belli, kütük belli. Sen ne zaman istersen gel, ben seni resetlerim aslan parçası. Efendim, buyurun. Bunlar kuru sıkılarınız. Bu sizin, bu da sizin. Bunları aldığınız oyuncakçılara geri götürün, tamam mı? Belki paranızı iade ederler. Siz de Şahin'in parasından kesersiniz. Hadi. Hadi. Kalk yürü. Yürü lan. Oğlum. Hadi. Oğlum kalk. Yürü lan. Oğlum hadi yürü. Yürü lan. Yürü. Yürü lan! Daha gelmezler değil mi lan?
demem olur beni. Beni yolladı bu baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Kaldıracaksın güldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dedin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermedi. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşünde aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz söndük bir de dağlar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın. Hayırdır vesilesi. Bahtiyar oldum demem olur beni. Beni yolladı bu baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem olur beni. Beni yolladı bu baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem olur beni. Beni yollarda bu baba yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil. Seni göreceğiz elbet bir gün. Kolay gelsin şampiyon. Eyvallah. Ratko maçının sözleşmesi hazırlandı. Onunla beraber bazı muvaffakatnameleri de imzalaman gerekiyor. Tamam. Duş alayım çıkalım hadi. Senin ne işin var burada? Aa, siz hastalarınızı böyle mi karşılıyorsunuz doktor hanım? Sıradaki hastanız benim. Telefonlarıma çıkmıyorsun. Ben de kalbimdeki geçmeyen şu acıyı bir gör istedim doktor hanım. İlacı sende. Tansel defol git buradan yoksa güvenliği çağırırım. Anlaşıldı. Sadece aşkımıza değil, Hipokrat yeminine de ihanet edeceksin. Çok önemli bir konu hakkında konuşup gideceğim hemen Sümen. Merak etme, fazla vaktini almayacağım. Ha Kerem. La Kerem. Nereye gidiyorsun lan sen böyle acele acele? Abi bir işim var. Halledip geleceğim hemen. Ne işin var oğlum senin? Ha? Ne işin var? Bana bak. Tansel'in yanına falan gitmiyorsun değil mi? Bak böyle dımdızlak gidilmez onun yanına. Katlarlar orada seni. Yahu yok be abi. Başka bir mesele var. Ulan Reçiriç. Senin hayatında bundan önemli meselen var lan. Bak ben etraflıca düşündüm. Bu mevzu büyük. Biz bu işi beraber halledemeyiz. Anlatalım. Yaman Hoca'ya anlatalım. Zafer'e anlatalım. Olur abi. Heh. Gel gidelim. Savaş çıksın ama sonra. Savaş çıkar. Ya? Ama bu türlü de ben okkanın altına gideceğim. Ya demezler mi sen mevzuyu biliyordun, niye bize anlatmadın? Ha? Yine Tansel'e mi yanlıyorsun diye. Mevzu büyük mevzu oğlum. Bu işin altından biz, sen, ben, iki kafa, bir de Nesli bacım. Üçlüye bak. Abi bak senden bir şey rica edeceğim. Uzatma şu meseleyi ya. Bir iyilik yaptın eyvallah. Ama abi gerisini kurcalama. Ben halledeceğim. Ya. Kadri abi. Bak kimseye söylemek yok tamam mı? Söz ver.
Hadi ben kaçıyorum abi, acelem var. Artist. Hareketlere bak ya. Oyun zannediyor bu işleri. Film çekiyoruz sanki. Son zamanlarda çok yıprandık. İhanetler, yalanlar, şantajlar. Bunların hepsini unutmak, geçmişte olanların hepsini geride bırakmak istiyorum. Tabii bunu senin ve Kerem'in de istemesi lazım. Ta sen ne söyleyeceksen çabuk söyle. Az vaktim var, hadi. Silahı yok edeceğim. Hepsini geride bırakacağım. Siz de Necdet'in ölümüyle ilgili araştırmaları geride bırakacaksınız. Hepimiz hayatımıza hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğiz. Sonucundaysa... Bunun sonucunda sana asla geri dönmem. Bana döneceğin günü iple çekiyorum Suna. Ama sonucunda isteyeceğim şey bu değil. Neymiş peki? Kerem'i ikna edeceksin. Tekrar benim sporcum olacak. Barutçu'ya haber ver. Duman istediğim parayı hemen göndersin. Hayırdır Tansel Bey? Bir gelişme mi var? Eğer her şey yolunda giderse asrın planı olacak bu Duman. Bir taşla. Kuş değil, sürüyü indireceğim. Bu Bakakis maçının avansı. Derviş Bey takdim etmemi istediler. Teşekkür ederim. Bundan sonra beslenmenize çok dikkat edeceksiniz. Derviş Bey sizin için özel olarak beslenme uzmanı ayarladı. Maça kadar onun hazırlayacağı programa harfiyen uyacaksınız. Ayrıca bir kişisel antrenörünüz, psikoloğunuz ve yardımcınız olacak. Oh maşallah, ne güzel. Oldu olacak benim yerime ringe çıkacak bir boksör de bulsaydınız ha? Tam olsaydı. Derviş Bey her şeyin profesyonel düzeyde ilerlemesini isterler. Eksik olmasınlar Derviş Beyler. Sağ olsunlar. Şimdilik bu kadar. Yakında Bakakis'le beraber bir basın toplantısı düzenleyip maçı duyuracağız. Daha öncesinde psikoloğunuz size beden dili ve öfke kontrolüyle ilgili de brief verecek. Zamanı ve saati bildireceğim. Tamam. Benim misafirlerim gelecek akşam. Onu da kapıya bildir. Olur mu? Derviş Bey'in bilgisi var mı? Yok. İzin kağıdı mı almam gerekiyor? Bakın Fırat Bey, Derviş Bey'in bilgisi olmadan buraya hiç kimse giremez. Bak gelecek olan kişiler öyle sıradan insanlar değil. Öz kardeşim ve ailesi. Kimseden izin alacak değilim ben. Beni buraya taşımadan önce düşünecektiniz bunları. Tamam, bilgilendireceğim kendisini. Sen önce kapıyı bilgilendir, sonra Derviş Bey'i bilgilendirirsin. Tipe bak ya. Son. 2. At, tut. At canım. Oğlum kız gibi değil lan. Al geri ele. Gir 45'e. Gir, çık. Çık oradan. Git üstüne. Git. Çık Şahin. Güzel. Git üstüne. Çık. Güzel. Git üstüne. Git. Kapan. Çık oradan. Güzel. Bütün git üstüne. Git. Çık 45'e. Oo Matador. Hoş geldin. Yolun mu düştü buraya?
Kusura bakmayın Zafer hocam, biraz işim var. Oğlum saat kaç? Haklısınız hocam, bir daha olmaz. Hocam izin verirseniz 2 dakika konuşabilir miyim Şahin'le? Şahin. Bir konuşabilir miyiz soyunma odasında? Hadi Şahin, hadi. İki dakika. Ver oğlum nefesi, ver. Öyle değil. Ne konuşacağız böyle köşe bucak birader? Ne oluyor? Şahin, bu benim bu zamana kadar biriktirdiğim bütün para birader. Al bunu, babanın işini halledersin. Daha fazlası gelirse elimden onu da yaparım. Nasıl yani? Sen biriktirdiğin tüm parayı bana mı veriyorsun şimdi birader? Evet. Ama bu yetmezse halamdan da hallederiz biraz. Sağ ol kardeşim. Ben para mevzusunu çözerim. Senin parana ihtiyacım yok. Şahin, derdin var biliyorum, yardım etmek istiyorum. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Benim sıkıntıma bir tek senin yardımın dokunmaz. O yüzden fazla zorlama. Şahin. Ya ben biraz bodoslama girdim, biliyorum. Ama senin derdin acil diye böyle parayı apar topar tutuşturdum eline. Gururunu kırmak istemedim. Bak sen al bu parayı borç olarak. Durumları toparlayınca bana böyle kuruşu kuruşuna geri ödersin. Olur mu? Bak birader. Benim babam seninki gibi şampiyon falan değil. Öyle örnek alınacak, gurur duyulacak bir tarafı da yok. Ama ondan öğrendiğim çok mühim bir şey var. Ne biliyor musun? Bu hayatta kimseye borçlu kalmayacaksın. Çünkü borç yiğidin kamçısı değil, tasmasıdır. Ben o tasmayı senin eline vereceğime bir şula oturur, açlıktan ölürüm daha iyi. Vay. Şöyle abicim. Sağ olasın. Vay. Ay Serhat. Resmen saray gibiymiş bu ev. Hakikaten ha. Anne, bu ev ne kadar büyük. Keşke biz de burada yaşasak. Oğlum konuşma anan gibi saçma sapan. Hadi yürüyün içeri gir. Ay rahmetli Eylül hayatta olsaymış vallahi prensesmiş. Ay Mücella ne alakası var şimdi Eylül yengemle ya? Ne demek ne alakası var? Kocası onu böyle yerlerde prenses gibi yaşatacakmış işte. Ama anlayana. He Mücella he. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Hoş Gelsenize, bulduk, girin, hoş girin, bulduk. girin, Abi girin. burası nedir böyle? Villa var, gece kondu kalır vallahi. Gel bakayım aslanım benim. Abi vallahi çok güzelmiş. Çok sevindim ya. Güle güle otur. İnşallah. Bana bak, hiçbir şeye dokunmak yok ha. Tek bir şey kırarsanız vallahi ömür boyu çalışsak ödeyemeyiz. Benim de canımı sıkmayın. Mücella sakin ol, saçmalama. Ne yapıyorlarsa yapsın çocuklar. Güneş sizi bekliyor odasında. Bakın odası şurada. Hadi çıkın yukarı hadi. Koşun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizler Güneş'in kuzeni olmalısınız. Evet. Evet, Güneş'in odası nerede? Yukarıda. Hadi bakalım koşun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kardeşim Serhat, eşim Mücella. Derviş Bey, Derviş Aladağ'da. Demek Derviş Aladağlı sizsiniz. Sonunda tanıştık. Hoş geldiniz tekrar. Kusura bakmayın benim bir işim var. Sizlerle birlikte olamayacağım. Size iyi geceler. Estağfurullah ne demek kusura bakmayın ne demek. Yani siz kusura bakmayın biz böyle damdan düşer gibi çat kapı geldik ama. Olur mu canım?
Fırat'ın yakını, benim de yakınım sayılır. Size iyi geceler diliyorum tekrar. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi gelin içeri buyurun. Vay vay vay. Tansel bugün hastaneye geldi. Niye gelmiş? Ne istiyormuş yine? Bir teklif varmış. Ne teklifiymiş? Her şeyi geride bırakalım. Ben geçmişi sileceğim. Siz de silin diyor. Allah Allah. O kadar kolaymış yani. Hala. O şerefsiz babama yaptığın hesabını vermeden öyle kolay paçayı kurtaramayacağım. Kerem lütfen. Adamın elinde çok güçlü bir koz var görüyorsun işte. Karşısında elimiz kolumuz bağlı. Eğer elindeki silahı emniyete verirse... Biliyorum. Biliyorum hala. Ama ben o herifle uzlaşmak istemiyorum. Ya tamam neymiş peki teklifi? Öyle geçmişi silip atacağız, her şey bitecek gidecek öyle mi yani? Yok. Yani evet geçmişi sileceğiz. Ama bir şartı daha var. Eğer onu da kabul edersek silahı yok edecekmiş. Hala sen şu teklifi bir doğru düzgün söyler misin bana? Senin tekrardan sporcusu olmanı istiyor. Onun için ringe çıkmanı. Yarın pilates malzemeleri geliyor. Ya biraz para tuttu ama taksit ödeyeceğiz artık. İnşallah yoksa harap oluruz. Ha ben sabah 10 tane elbise siparişi aldım. Tabii. Biraz sıkıntı olacak yaparken ama olsun. Hepsini halledeceğim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Var ya yakında spor salonu zinciri kurarız biz. Zincir mincir yok. Azıcık aşı, dertsiz başı. Bence de. Ulan siz benim yanımda olun var ya, gerisi yalan dünya. Baba. Ya? Hiçbir sesin çıkmıyor ama ya. Salonu ihya etmekten bahsediyoruz, değiştireceğiz diyoruz. Hiçbir şey söylemiyorsun. Oğlum artık salon senin, ne istersen yaparsın. Yalnız yani ruhunu değiştirme yeter. Onu zaten istesek de dokunamayız. Yaman hocam size öyle bir ruh vermişsiniz ki herkesin içine yazılmış değil mi? Baba, bu ikisi yanımda olsun var ya, benim sırtım bir daha yere gelmez. Biliyorum. Ben onu biliyorum. Çünkü sen tek başına o işi yapamayacağını biliyorum. Ya daha doğrusu biliyordum. Ben haklı çıktım. Ye onu. Ye. Ha, üstüne de bir su iç. Özür dilerim ama doğru söylüyor. Gel. Git. Ya ben o herifin yanına bir daha hayatta dönmem hala. Alsın silah götürsün kime istiyorsa versin ya. Kerem saçmalama. Sakin ol bir otur konuşalım. Ya neyi konuşalım hala? Bir dakika. Sen o herifin teklifini kabul etmedin değil mi? Hayır etmedim. Söylemedim hiçbir şey. Allah'ım aklımı yiyeceğim ya. Ne çeşit bir psikopatla uğraşıyoruz hala biz? Hem de tahmin edemeyeceğimiz derecede. Bak Akif'in ölüm emrini de o verdi biliyorsun değil mi? O yüzden akıllı davranmamız gerekiyor. Önce şu işten seni kurtaralım. Sonra sana söz veriyorum. Tansel hak ettiği cezayı çekecek. Ama lütfen iyi düşünüp doğru adımlar atmalıyız. Ya düşünecek bir şey yok hala. Ben bir şekilde o adamın yanına giderim. O da onun o ağzını burnunu kırmak için. Şeytan diyor kalk şimdi git onun o ağzını burnunu kır. Kerem sakın böyle bir şey yapma. Bak lütfen bir süre bekleyelim. Ben bu esnada Tansel'i oyalarım. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Lütfen sakin ol.
Kendi ellerinle gönderdin onları Yaman. Şimdi niye kaybetmekten bu kadar korkuyorsun? Eninde sonunda bununla yüzleşecektin. Ölene kadar saklarım sandın ama olmadı işte. Kaçarın yok. Açıklayacaksın her şeyi. Yoksa tamamen kaybedersin Fırat'ı da, Güneş'i de. Ay abi vallahi siz de iyi yere kapak atmışsınız ha. Mücella ya. Ne var? Yani taşınmışsınız demek istedim. Nasılsınız abi? Her şey yolunda mı? Keyfiniz yerinde? Alıştınız ha? Ya alıştık sayılır. Kahve. Ay şahane. Yemin ediyorum şahane. Zengin kahvesi ayol. Kesin çok pahalıdır. Biz hiç içmedik böyle kahve değil mi Serhat'cığım? Vallahi bilmiyorum Mücella, ben mukayese yapabilecek durumda değilim. Yani çok uzun zaman oldu evde kahve içmeyeli. Ay aşk olsun Serhat. Neyse abi her şey bir tarafa da ben bir şey merak ediyorum. Bu Derviş Aladağlı neden sizi evine aldı? Yani o kadar çok çalışanı varken niye siz? Vallahi bilmiyorum. Beni şimdi bu maçlara hazırlıyorlar ya. Gözünün önünde olayım istedi herhalde. Yani bana pek öyle gibi gelmedi de. Sana nasıl geldi? Yani sizinle özellikle Güneş'le çok yakından alakalı. Ya insan bir düşünüyor tuhaf. Hani sanki öz dedesi gibi. Vallahi sen nasıl yorumluyorsun bilmiyorum ama ben bir tuhaflık sezmedim. Güneş'le çok iyi anlaşıyorlar sadece. Abla, bu drone çok süper değil mi? Asıl sen şuna bak. Annemden çok istemiştim, pahalı diye almamıştım. Güneş, siz şimdi çok mu zengin oldunuz? Bilmem. Olmuşsunuz. Bu oyuncaklar ne kadar sen biliyor musun? Bilmiyorum. Güneş, bu drone benim olabilir mi? Sende daha süperleri var. Olsun. Gerçekten mi? O çok sağlıyor. Abla bak, Güneş bana bunu verdi. Güneş, bu da benim olsun mu? Olsun. Çok teşekkür ederim. Güneş, bu kim? Annem. Toprak abla, sen okuma yazma biliyor musun? Biliyorum, evet. Bana da öğretsene. Bu yazıyı okuyup babama sürpriz yapacağım. Burada Eylül yazıyor değil mi? Evet, Eylül yazıyor. Peki geri kalanında ne yazıyor? Bana da öğretir misin? Öyle hemen öğrenilmez. Çok çalışman lazım. Şimdi oyun oynayalım, ben sonra öğretirim sana. Tamam, peki. Abi aman gözünü seveyim ya. Vallahi buramıza kadar doyduk. Bunları ziyan etmeyelim hiç. Bak hiç bulaşmayalım. Yiyin oğlum yiyin. Bak eşin hamile olur mu? Evet, getirin ben yiyeceğim. Ay şahane görünüyor. Harika. Çocuklar da çok sever. Şunu biraz yiyeyim sonra gideyim çocukları da çağırayım. Yazık onlar da yesin. Benimkine dokunma geliyorum. Benimkini yeme. Bu 400 falan galiba abi. Baş edemiyoruz yani. Çeneyi de vurdu. Fırat'ın yakınları benim de yakınlarım diyor. Anlamadık sanki. Ay şuraya bak be. Vallahi talih kuşu kondu başımıza. Aman. Yani Fırat abinin başına. O yaşlı amca mı aldı bu oyuncakları sana? Evet, Derviş dedem o benim. O senin deden değil ki, niye dede diyorsun? Ben ona amca diyordum ama o da bana Derviş dede dememi istedi. Keşke benim dedem olsaydı. Bu oyuncakların daha fazlasını alırdım ona. Anasının oğlu.
Yavrularım. Ay canlarım benim. Siz ne güzel oynuyorsunuz böyle. Gel. Gel yengem gel. Gel kuzum gel. Oy Allah'ım siz oyunlar mı oynuyorsunuz kardeşlerinle ha? Anne bak Güneş bunu bana verdi. Aa. Bunu da bana verdi. Verecek tabii. Kardeşiniz o sizin değil mi? Kardeşsiniz siz. Sizin neyiniz varsa onun neyi varsa sizin. Değil mi Güneş? Ha? Allah'ım diyor. Ay parçalarım seni. Yerken parçalarım çocuk. Hadi bakalım tatlı servisi başladı. Koşun. Tatlılarınızı yiyin sonra devam edersiniz oynamaya. Hadi. Oley! Hadi. Güneş gel. Sen birazdan gidersin. Gel abla. Gel yengem. Güneş çok mu seviyor Derviş deden seni? Hı hı. Her istediğimi alıyor. Ay maşallah Allah bozmasın kuzum. Yengen seni çok seviyor biliyor musun ha? Sen de değil mi? Sen de Derviş dedene yengeni çok sevdiğini söylersin. Tamam mı? Tamam. Hadi koş yengem tatlını ye. Hadi kuzum. Hadi yavrum. Ay güzel oldu böyle. Ay odaya bak. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.